Cap Tikus, Spirit of North Sulawesi. Halo. Halo. And ini Cap Tikus ya? Iya. Oh. TV Mata Laut, mantap. Makasih. Jadi kita ada beli depe kous, Malik beli depe botol, depe minuman. Jadi Bapak mau beli cap tikus, Pak? Iya, rencana mau beli cap tikus ini yang Oleh-oleh ya? Oleh-oleh. Oleh-oleh. Jadi ini so legal atau bagaimana, Bapak, yang Bapak tahu ini? Ini legal sudah, legal, legal di Indonesia. Sudah berizin, sudah berizin. Sudah izin nih. Kalau ini berapa kali Bapak beli cap tikus di sini, Pak? So sering, setiap berangkat pulang singgah beli satu atau dua. Satu bawa dua ya, satu, satu dua bawa begitu ya? Ada yang paket ini. Oh. Ini yang paket. Ini yang paket ya, Pak. Oh, itu yang so berapa botol dalam itu? Isi dua. Isi dua botol itu? Iya. Kalau itu berapa depe harga itu? 225 dia, Pak. Berapa? 225. 225 ya? Oh, ada depe, ada depe gelas. Depe sloki, guys. Ada depe sloki memang so, kalau pe sampe di pelabuhan langsung tumpah, eh. Langsung gate. Langsung gate memang, eh. Langsung ceker kalau pe sampe di pelabuhan, so ada depe gelas itu dia. Iya, langsung ada depe gelas. Ini apa ini? Cap tikus nih? Ini ada soju, ada bir. Cap tikus pe lokal juga, bukan? Iya, dia sama deng, dia bir, Pak, tapi ada rasa buah begitu dang. Mar lokal ini, Iya, iya, Sulawesi Utara? Iya. Kalau ini, Bapak, for pajangan di rumah. Oh, for pajangan cap tikus, weh, so depe casing le so, depe casing memang so apa ya? So nya kalah deng. Kalau satu paket? Ada yang rasa kopi. Nah, oh, ada rasa kopi. Iya, cap tikus rasa kopi. Iya. Hah? Ada kous, torang ada jaket juga, Pak. Oh, jadi ini memang so, apa namanya, so cap tikus punya samua dang sini? Iya. Ini yang rasa kopi, Bapak. Oh, ini rasa kopi. Oh, ada depe kopi di bawah ya, kafe ya. Ini jaket. Jaket cap tikus. Kong berapa itu jaket, eh? 299. 200? 99. 299 cap tikus. Ini kous. Ada kous. Kous, ya? Iya. Berapa kous itu? 89. 89. Kalau kita kan 50 jo dang. Tombok, Pak. Tombok, kang. Tombok, kasiang. 89, eh? Nya sampe 100 berarti, kan? Iya, Pak. Iya, ada double X. XL, ada XL. L, ada M, dia ada empat, Pak. Ah, kita mau cari oleh-oleh depe kous jo. Kita mau beli kous. Kous cap tikus. XL ada XL? Ada, ada, Bapak. Ya, coba, coba ambil aku XL. Ini apa, L? Iya, M, M. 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 Jadi ini depe produk-produk, eh. Iya. Ini berapa kata depe harga ini? 233. 233. Kong ini musti masuk pa depe, mo dapa le depe tampa ini? Ini 244. Oh, laeng depe botol le? Iya. Sama yang ini. Cuma ini bonus tampa. Iya, depe tampa. Ini yang ukuran XL. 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 Ada bir cuma 29.000 bir. Kita mo beli kous cap tikus, bukang mo minum, mar mo pake. Ini depe. Mari, oleh-oleh cap tikus, Kak. Ini depe. Oh, depe tas, tas cap tikus. Kita satu jo. Yang apa dah? Kopi? Yang bukan yang biasa. Original, oh, ini. Iyo, coba beli dulu. Kita supaya tong mo, iyo. Tong mo rasa di 233 di. Ah, 900. 200. Tadi so beda ini. Iyo, kang. Tadi yang kecil, yang kecil. Oh, yang ada, ada, Bapak. Berapa? Satu, dua. Satu jo tong mo rasa di kapal, dang. Oke, coba. Jadi kita ada beli depe kous, Malik beli depe botol, depe minuman. Jadi torang mo rasa, sama so depe rasa. Mungkin beda sih, karena ini kan so lebih bersih. Kalau itu lebih karena sudah pabrik. So pabrik. Cap tikus. So pabrik kan, kalau bukang le langsung dari, iya. So bukang le botol-botol Aqua. Jadi kan beda. So legal. Pabrik tradisional kan itu Pasti ada depe kotor-kotor sadiki dang. Iya, iya, iya. So lebih bersih. Karena dong cuma taruh di gelon-gelon tuh. Gelon-gelon. Mar ini memang so penyulingan bersih. Penyulingan bersih. Kaos berapa tadi? 89. Sembilan. 89 kaos. 89 kaos. Berarti tambah tadi 100 berapa? 89. 12. Tambah kaos satu. Masa nda dapa bonus ini? Ya, Bapak, kasiang. Cuma ada suruh baju. Cuma kasiang dong depe bajual kata. Mau ada yang kaos? Ukuran apa? L? L. L, kang, sebenarnya L ya. Mar, tapi puru so basar ini. XL. Ada XL. Oke, isi. Mana tu botol? Sini lia dulu. Ah, ini tuh. Ah, Bro Malik ada mo beli ini dia. Ah, mantap. Saya kira dapa depe tampa sama deng ini, nyanda kan? Kasih genap 100 pas. Dapa satu. Ya, punya, torang dua. Torang dua mo basragam di Melongane. Oke, makasih. Iya, makasih. Bapak. Apa ini? Oleh-oleh. Oke, sip. Oh, cuma ini dua lah, apa? TV Talaud, TV Talaud. Maksudnya mau bangun ini di TV Talaud. TV Talaud. Oke, makasih. Makasih. Bilang dulu, TV Talaud mantap. TV Talaud mantap. Makasih.